atau syaitan ikat kita akan mudah jadi orang yang kufur nikmat Allah SWT. Kenapa? Karena kita ikatan makin tebal. Itu antara Allah SWT. Macam mana kita mau tahu nih? Ini kabar dari Nabi SAW. Nabi kabarnya dari benda yang kita tidak nampak. Kalau kita nampak itu zahir. Nabi SAW sudah tidak ada, maka ini kabar telah sampai kepada kita. Lalu apa? Melalui perantaraan dakwah. Kabarnya sampai pada kita. Dari Allah SWT, Allah Subhanahu wa Ta'ala Rabb kita. Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mengetahui segala kebenaran yang gaib maupun yang nyata. Allah menguasai semua di daratan, di lautan, di langit, di semesta alam ini semua dalam ilmunya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu la ilaha illa hu. Allah Subhanahu wa Ta'ala menguasai semua benda yang nampak dan tidak nampak. Ada benda yang kita nampak dan benda yang kita tidak nampak. Kuman-kuman, virus C19 kita tidak nampak. Allah SWT nampak dan Allah takdirnya. Allah SWT pencipta Khalik selain daripada Allah, yang Allah selain Allah itu makhluk yang menciptakan. Dialah Allah. Jadi kita perlu tahu, kita membaca. Hidup kita ini setiap hari kita mencerita tentang kehebatan Allah SWT. Supaya apa? Supaya setiap hari percakapan itu hari-hari supaya hati kita dimasuki oleh Allah SWT. Hari ini kita cakap banyak persoalan dunia. Kita cerita tentang sawit, cerita tentang emas, cerita tentang duit, cerita tentang anak, cerita tentang industri, cerita tentang tanah. Makanya semua benda ini telah masuk di hati kita. Sikit-sikit dia masuk sampai hati kita tuh berat betul terhadap perkara itu. Hati kita ini kecil ya, besarnya dunia ini boleh masuk. Besar dunia ini boleh masuk kenapa? Karena benda itu hari-hari kita cari. Yakin kita telah bertambah dari masa ke semasa tentang perkara dunia. Oleh karena itu Nabi SAW ajarkan kita supaya tukar pemikiran, cara pikir kita itu tukar kepada pemikiran akhirat. Supaya mulut kita mulai cakap tentang akhirat. Satu orang sahabat dalam satu perang Tabuk ataupun perang Khaybar, dia telah datang jumpa Nabi, kata Rasulullah, di lembah ini saya yang paling untung berniaga. Sahabat nih, dia bertemu dengan Nabi, dia kata saya paling banyak untung. Apa yang kamu untung? Dia kata saya dapat ganimah. Saya jumpa kawan, saya jual tukar, saya dapat masa yang singkat dapat 300 rupiah perak. 300 rupiah perak itu kalau hari ini 300.000 ringgit. Harganya 300.000 ringgit. Sekejap saja. Nabi dengar tuh, Masya Allah, sahabat macam kita juga. Dia mulai hati dengan hartanya. Keinginan untuk wanita, anak-anak dan sebagainya. Sama macam kita manusia. Nabi telah tukar dia punya keinginan. Pemikiran dia di Nabi sebut apa? Wahai sahabat, mau aku beritahu satu amal lebih banyak daripada 300 rupiah perak dalam tempo yang singkat. Sahabat ini dengar Nabi mau bagi tahu, dia terus semangat, dia terus datang. Bahkan ya Rasulullah, beritahulah apakah yang lebih cepat, lebih untung daripada 300 rupiah perak ini dalam tempo yang sekejap saya niaga. Kalau kita meniaga 300.000 dalam tempo sekejap, ini apa punya bisnis begini punya laju? Sahabat dengar, ada lagi yang lebih laju enggak? Lebih untung dari ini? Dia kata ada. Apa dia? Sahabatnya apa dia? Rasulullah. Dan beritahu 2 rakaat sholat sunat selepas sholat fardu itu lebih banyak daripada 300 rupiah. Nabi ini fikir, bagi dia sahabat fikir daripada fikir dunia. Terus tium dia kepada fikir akhirat. 2 rakaat sembahyang itu lebih banyak, lebih pendek masanya. Tapi kalau kau bikin lebih untung daripada 300.000 ringgit. Hari ini kita setengah mati untuk 100 ringgit. 100 ringgit setengah mati pagi sampai petang mencari. Sembayangnya tidak, puasanya tidak. 100 ringgit ya. Dan Allah SWT dulu saya kecil, saya tengok bapak saya kerja kayu balak. Kerja kayu balak ini berat. Jadi diorang angkat kayu perlu bulan Ramadan. 1 kilang kerja itu tidak puasa.
Semua hari Islam yang kerja tidak boleh puasa. Saya tanya dia kata kerja di berat. Gaji pun tidak sampai 100 pada masa itu. 40 tahun lalu. Setengah mati kerja. Puasa pun tidak. Saya tengok apa saya kesian dia. Semoga Allah terakhir. Penerima Allah SWT membagi tahu kehidupan kita ini. Kita ini selalu pikir benda yang kecil. Nabi telah tukar benda yang kecil menjadi benda yang besar. Maka itu percakapan kita ini mau kena benda yang akhirat. Karena situ ada janji Allah SWT. Faman kana yuridul arsal akhirat nazillahu fi harsihi. Siapa yang fikirnya, risaunya ini kata Allah, itu cenderung kepada akhirat. Bersama dia kami akan kurniakan dia dunia. Orang yang cenderung akhirat, Allah SWT bagi dia kemudahan dunia. Faman kana yuridul arsal akhirat nazillahu fi harsihi. Wa man kana yuridu harsal dunya nu'tihi minha wal akhirata min nasib. Siapa yang pikirnya dunia, makan, perut, syahwat, maka kami akan berikan dia sebatas yang kami telah janjikan untuknya. Dan di akhirat tidak ada bagiannya. Tuan-tuan, untuk kejar akhirat kita dapat dunia. Tapi untuk kejar dunia, kita dapat dunia yang telah Allah tulis tidak akan tambah dan tidak akan kurang. So itu di dunia ini banyak orang setengah mati. Kita tengok dia naik turun balik. Karena Allah SWT tulis itu. Dia situ. Kalau kita sudah sampai umur 40 dan tidak ada tanda-tanda bahwa kita akan memiliki dunia ini, perlahankan otak kita. Lagi-lagi kalau macam saya, sudah mulai start sakit. Dan Allah sudah tunjuk sakit, ini lagi perlu perlahankan pada perkara dunia. Jangan banyak risau sangat perkara itu. Kenapa? Karena kalau risau pun kau tidak akan dapat. Tidak akan dapat. So, sampai dia dewasa, kau kena perlahankan cerita bersama dunia. Lebih banyak cerita. Kenapa? Allah SWT sudah kabar dan sudah tulis dalam kita. Datang kepada fikir akhirat, Allah SWT akan bagi ke dunia. Tuan-tuan, kalau ini cahaya datang dari sana, tuan-tuan belajar dan pahami. Satu orang yang bergerak kepada cahaya. Bayang-bayangnya di depan ke bayang-bayangnya di belakang? Belakang. Kita datang kepada cahaya. Bayang-bayang kita dari belakang itu akan ikut. Tapi kalau kita keluar dari cahaya, bayang-bayang kita depan, kita akan kejar ke bayang-bayang. Tamsil ini mau ditahu. Fikir ini macam mana hati saya dapat datang pada cahaya. Kita datang cahaya, itu bayang-bayang kita tidak tarik pun, dia ikut. Nanti boleh buat eksperimen. Jadi saya belajar sains, letak lilin, kemudian mula gerakan objek ke dalam cahaya, ke objek menuju cahaya. Cahaya di sini, sumber cahaya, kita gerakkan objek ke sini. Bayang-bayang akan berada di sini. Tapi kalau kita menjauh daripada cahaya, maka bayang-bayang akan ke depan, kita akan mengumpul bayang-bayang. Ini sains cerita. Tuan-tuan, ini tamsil kalau kita datang kepada pikir akhirat, Allah SWT akan penuhi keperluan dunia kita. Allah SWT Maha Kaya. Allahu ya'lamu wa indahu mafatihul ghaibi. Ya'lamu innahu wa ya'lam fil barri wal bahr. Allah SWT ini menguasai, mentadbir semua khazanah perbenaran gaib. Apa benda di dunia ini semua Allah tahu. Apa yang ada di darat, apa yang ada di laut, semua milik Allah. Kalau banyak ikan, tonton ikan pun kita ada 18.000 jenis ikan. 18.000 jenis ikan. Ada ikan berenang begini, ada ikan berenang begini. Nah, ikan sebelah, berapa banyak ikan sebelah? Itu ikan sebelah pun kita boleh. Ada juga ikan seperti ini, ada juga ikan seperti ini. Tapi yang biasa kita naik di sebelah sini ikan sebelah itu yang dia sebelah begini, satu mata sini, satu mata sini. Ada juga yang dua mata di atas. Betul? Allah SWT ciptanya semua karena Allah pencipta. Dan Allah SWT wujudkan ini untuk manusia. Daripada dulu Allah SWT wujud hanya untuk manusia. Tidak pernah untuk Allah. Allah SWT jadikan kambing dengan susu kambing.
Tidak pernah kita tersalah tafsir susu kambing bertukar menjadi susu lembu. Nah, semua yang Allah SWT beri untuk manusia. Kelapa sawit kalau tanam dia akan berbuah sawit. Tidak pernah kelapa sawit bentuk dia terkeluar kurma. Tidak pernah. Semua yang Allah SWT zahir kudrat dia untuk manusia. Manusia ini karena dia tidak cakap Allah dia kudrat, maka di hati dia telah masuk benda dunia. Masuk benda dunia, sedangkan benda itu di hadapan matanya dia tidak dapat kesan pada hati dia dengan Allah SWT. Untuk lama kita suruh kita supaya pagi-pagi cakap Allah berkudrat. Jumpa manusia 25 orang manusia kita macam yang beri rezeki Allah. Yang beri rezeki Allah. Satu orang sahabi dia dengar satu hadis berkenaan dengan kelebihan beri makan. Dia telah ambil bekas dia, menjeri apa ni susu butter lah, butter susu butter. Ada orang-orang yang makan butter, makan pelantah. Kalau aku baca di media satu dia cakap mentega. Kemudian mentega ni bahasa lainnya butter lah kan, keju. Itu susah baca. Maka dia telah hantar keju dalam satu bekas, hantar bagi Nabi. Bila dia kerap pakai bekas ini untuk isi keju di dalam itu, kemudian telah bagian kepada Nabi, diantar kepada Nabi. Diantar kepada Nabi, Nabi telah panggil Abu Hurairah. Bilal yang telah panggil Bilal. Kata Bilal ambil ini baginya. Bilal pun picit keluar keju itu datang kepada bekas Nabi. Besok pagi benda yang sama, Dia punya kambing keluar susu dengan proses jadi keju bagi dekat Nabi. Hari-hari. Satu ketika dia telah hantar kepada Nabi. Sahabi ini aku lupa dengan nama. Sahabi yang perempuan. Lupa dengan nama. Dia hantar. Jadi Bilal pada hari itu dia telah perang, betul-betul perang. Kata Bilal, aku malu sudah perang dia itu. Betul-betul aku habis lah. Biasa kita perang ada lagi baki-baki. Jadi satu ketika anak dia sahabi yang tadi, ibu saya lapar, ada apa makanan? Dia ambil lah keju. Dia pun cari keju. Dia pun nampak, dia makan. Bila dia makan, sahabi ini tadi terkejut, perempuan itu terkejut lagi. Ini kata dia bekas kau hantar kepada Nabi. Dia kata ini bekas. Bekas ini kau yang hantar dengan Nabi tadi, anak perempuan. Dia kata kau hantar kepada Nabi. Dia kata bekas ini kan? Dia kata bekas ini. Bukankah kita sudah kasih Nabi tadi? Dia kata iya. Kau tidak kasih ini, dia kata. Kau tidak kasih ini keju sama Nabi. Dia kata sudah kasih bu. Dia pun telah ambil bekas ini, pergi balik jumpa Nabi dalam keadaan bekas telah kembung penuh. Dia jumpa Nabi kata Rasulullah, ada apa-apa wahyu yang turun berkenaan saya? Sahabat Nabi ni, apabila benda sesuatu datang dia telah cek dia punya amal, apa benda dia buat ni, sehingga Allah Subhanahu Wa Taala, Nabi SAW tidak terima saya punya susu keju gitu ya. Nabi tidak terima saya punya keju. Apa yang berlaku? Dia kata kenapa? Apa masalah dia? Dia kata saya tadi anak suruh hantar keju kan, apa ni keju balik semua. Sekejap saya tanya Bilal, ini tadi keju kau sudah ambil kan? Demi Allah ya Rasulullah, saya malu sebenarnya bercakap. Saya habis dong. Sehingga saya sendiri malu karena kita mau ambil, biasa kita mau ambil licin, Bang, ambil licin, kasih licin habis kan? Sehingga bekas pun tidak ada. Orang cakap ini kalau menampung ini banyak betul. Lampung ini ambil licin. Dia kata aku sendiri, Bilal kata aku sendiri malu. Ya Rasulullah, aku sendiri malu, aku pernah licin. Nabi kata, kau sudah dengar Bilal kata dia telah ambil tadi. Ya Rasulullah, ini kendi dia buat apa? Macam mana aku simpan keju aku pun tidak boleh bayar. Orang Arab yang tempat simpan keju aku pun dapat. Dia kasih keluar, dia kata Rasulullah ini keju ada lagi balik. Apa macam? Dia ada kabar gembira wahyu. Allah SWT telah percepatkan balasan. Kabar gembira untuk Allah telah percepat balasan. Tuan-tuan, di dunia ini ada yang Allah hantar laju, ada yang Allah hantar lambat dia punya balas.
Tonton kita kalau buat baik, balasan laju itu Allah SWT akan tentu. Berapa laju dia mau datang, Allah tentu. Nah, kalau kita buat jahat, kita pikir itu benda tidak sampai, dia akan lebih laju lagi datang. Kita buat jahat, Allah SWT akan hantar lagi dia punya balasan lebih laju daripada kita buat baik. Nah, kenapa? Karena Allah sayang mana-mana orang buat salah di dunia supaya di akhirat nanti dia tidak dapat hisab yang berat. Di akhirat kalau dia kena itu dia kena berat. Di akhirat kalau kena jangan main-main. Yang kena itu tidak boleh habis. Dunia ini kalau kena satu eksiden patah, kalau sudah sembuh sudah. Di akhirat kalau dia patah, dia cantum balik patah lagi. Cantum balik dia patah lagi, cantum balik dia patah lagi. Abadan abada, selama-lamanya. Itu Allah SWT kalau bagi balasan di dunia, dia akan bagi begitu deh. Karena Allah sayang. Karena Allah sayang ini umat, sayang ini hamba. 70 kali satu orang ibu sayang dia. Karena itu kita mau dakwakan tentang hebat Allah Subhanahu wa taala. Betul-betul sayang. Allah Subhanahu wa taala sayang kepada satu orang hamba ini yang buat maksiat dan dia tobat balik pada Allah Subhanahu wa taala. Lebih daripada hadisnya, lebih daripada satu orang yang kehilangan tunggangan dari padang pasir. Satu orang dia pergi safar dalam hadisnya kata dia safar dalam gurun, dia bawa dia makanan, dia pernah dia berhenti tidur di bawah satu teduhan, dia berikan dia punya unta makanan, sekali dia tidur dia bangun unta dia hilang. Bila unta dia hilang, dia pun cari ke sana kemari padang pasir, kau tengok pasir, tengok orang pasir, apapun tidak ada. Dia pun putus asa, dia kata aku pasrahlah, mati sini lah. Dia pun kepenatan, kehausan, kelaparan, dia kata mati. Dia tidur. Dia pun mau mati, supaya kata mau mati. Tidur, sekali dia buka mata, unta dia yang lepas itu ada di depan dia balik. Dan dia pun bangun, berteriak, gembira, dia ucap, terima kasih ya Allah, engkau adalah hambaku, aku adalah Tuhan. Karena dia punya gembira, dunia sudah salah cakap. Hadis itu kata begitu. Terima kasih ya Allah, aku adalah Tuhanmu, engkau adalah hambaku. Ini dia kegembiraan ini orang ini yang kehilangan tunggangan ini, lebih lagi Allah gembira kepada mana-mana hamba yang rujuk balik kepada Allah. Lebih Allah gembira daripada ini. Nabi bagi kabar ini dia kata lebih Allah gembira daripada hamba ini yang gembira karena tunggangan dia telah balik. Jadi Allah SWT suka gitu. Kalau kita rujuk balik kepada Allah SWT, ya Allah, ya Allah. Saya pun sudah lemah, ya Allah, saya sudah tua, ya Allah, saya sudah sakit. Ini lebih Allah sayang kepada satu orang hamba ini daripada satu orang yang kehilangan Tuhan. Betul Allah SWT menggenggam segala kerajaan. Allah SWT yang mentadbir segala. Tidak ada daripada kita ini yang terlepas dari mentadbir Allah. Kalau dulu saya pernah dengar satu bayang, dia kata mau bagi tahu apa maksud pencipta. Allah SWT cipta karena Allah mencipta. Tapi satu orang pencipta di dunia ini yang dia rasa dia cinta, dia telah buat satu revolver pistol kan, yang kalau pusing gitu. Ini revolver nih, jadi dia pun isi, dia reload, dia punya bullet daripada 6 dia isi 2 sih. Kemudian dia pusing, kemudian letak dia bullet itu letak dia di kepala. Dia cipta nih, dia bikin nih, namanya telah tulis di sana. Revolver itu namanya Smith. Wilson Smith ini satu orang yang telah cipta ini revolver. Dia nama orang Wilson Smith, dia cipta ini revolver. Dia reload 2 bullet. Dia pusing sana, dia kata aku cipta. Aku yang pilih, nama aku di sini. Dia taruh sana. Kemudian dia pusing itu. Dia pusing dia itu. Lepas itu dia tarik trigger dia meletup, dia lepaskan. Dia ada chances 2 daripada 4. 6 ya. 2 ada isi 4 kosong. Dia ada chances 4 kali selamat. Kalau dia teruskan, bulat itu pasti akan keluar daripada dia punya. Akan keluar daripada itu dan dia akan pecahkan kepala Wilson tadi. Yang cipta tadi. Maksudnya dia cipta pun dia tidak boleh kuasai. Tentang Allah SWT ini, dia cipta langit begini hebat, dia tataan,
galaksi Bima Sakti, the Milky Way, bulan, bintang, matahari, kita sendiri yang berada dalam bumi ini, dan semua ini, dan ada lagi yang kita tidak nampak, ini semua dalam tadbir Allah SWT. Sampai virus COVID ini pun Allah cipta dan Allah kuasainya. Sikit dia tidak boleh memberi manfaat, sikit dia tidak boleh beri mudarat. Langsung tidak boleh beri manfaat, langsung tidak boleh beri mudarat. Kita kalau buat satu kolam, kita buat satu kolam dekat rumah, bikin cantik-cantik. Kita biasa tengok orang buat dekoratif di rumah. Dia buat kolam-kolam, dia bikin cantik, mula-mula cantik. Pasang air, taruh ikan koi, cantik tadi cantik. 3 bulan dia tidak bersihkan, 3 bulan tidak maintenance. Nanti rumput mula tumbuh, rumput itu dia tidak tanam. Ikan itu mula berak sana. Kemudian dia punya air itu mula kotor. Kemudian mula nyamuk ini datang duduk situ, taruh sarang dia. Kemudian mula cacing akan timbul. Semua ini akan jadi rusak dengan perantaran dia punya buatan. Tapi Allah SWT cipta hutan. Saya mau pernah pelihara hutan. Di situ ada ikan, di situ ada pokok, di situ ada daun-daun, rumput-rumput kering. Kalau kita masuk hutan, mana ada stres kita punya kepala, tengok macam mana kebun yang kita bikin di dalam rumah kita punya kos. Kita faham kan ini? Allah SWT cipta, Allah pelihara. Kita ini kalau buat benda, dia pandai salah-salah. Nah, dia buat apa-apa, dia pandai jadi jel. Pandai buat apa-apa dia. Sebab kita bukan pencipta, kita buat sesuatu untuk keperluan kita. Allah SWT pencipta. Dan ciptaan Allah ini tepat, sikit pun tidak masalah. Matahari datang, hari ini jam berapa? Syuruk, jam 6.25 syuruk. 6.25 esok, matahari itu siap mau keluar lagi. Maulana Hamid bagi dalam satu bayat, tuan-tuan, Allah SWT bagi perintah kepada matahari setiap pagi ini, selepas dia hilang daripada pandangan ini. Nabi beritahu satu hadis, matahari ini datang di bawah arsy Allah SWT, minta izin duduk, ya Allah besok bolehkah saya keluar lagi? Allah bagi perintah oke, baru matahari naik balik. Pada masa yang Allah tentukan sikit dia tidak lari. So itu kita tengok matahari dia bergerak, besok 6.20, nanti ada masa dia awal. Dulu subuh jam 4.50, 4.45, sekarang subuh 5.25. Siapa yang buat ini? Gerakan ini Allah yang buat ini semua. Dan Allah tadbir dia sikit dia tidak boleh salah. Kalau dia laju sikit nanti dia ada langgar. Kita bawa kereta laju sikit, brake sudah tidak mau makan. Sikit lambat, orang lain berlarikan kita. Beginilah keadaan. Benar Allah SWT kita mau cakap tentang ibadah Allah SWT. Nabi telah kabar kepada kita. Percakapan Nabi Nabi ini dia tidak boleh sasar sedikit pun tidak boleh sasar. Dia tidak boleh salah apa yang Nabi beritahu, sedikit tidak boleh salah. Karena Allah SWT kita mau bicara setiap hari kita bercakap bersama Allah SWT supaya di hati kita ini Allah sahabat-sahabat semua ini macam semua mereka ada sifat besarkan ta'zimkan Allah SWT di hati mereka. Nah, dan bila Nabi kabar satu perkara di hati mereka telah datang ta'zim. Satu ketika Ibnu Abbas radhiyallahu anhu pergi keluar safar dakwah satu tempat. Dia pun naik, dia punya tunggangan dan jemaahnya ada di belakang. Sampai satu tempat, semua bandar tempat yang dia masuk dipucar kacir. Orang berlari, kelang kabut, kenapa jadi? Dia turun dari tunggangan dia ditanya, kenapa kamu lari ke sana? Dia kata singa telah masuk dalam bandar kami. Singa telah masuk ke dalam bandar kami. Ibnu Abbas kata, mana itu singa? Ada di sana. Kita lah, boleh banyak. Kita pun kalau singa, kita pun pengsan dengan. Ibnu Abbas sedang turun, dia kata, mana itu singa? Dia ada situ. Dia pun pergi sana. Semua orang tengok dia. Dia pun pergi singa tu. Dia dekat dengan singa tu, dia tarik tadi. Dia kata, kau ini apa tembus di bandar ni, kau orang di bandar orang ni, kau punya tempat di hutan, kau masuk hutan. Lepas dia pulas, dia mesti dia kata ingat singa tu jalan. Lepas tu orang tanya dia, apa kau buat? Dia kata,
Jelas telinga dia yang begitu dia tempat orang besar mau masuk sini kok dia tempat rambutan. Dia kata guru, begitu nggak? Dia kata aku dengar Nabi SAW bersabda, siapa di hati dia tidak ada takut Allah, maka seluruh perkara makhluk ini akan menakutkan. Siapa di hatinya ada Allah SWT kebesaran, satu makhluk pun tidak boleh takutkan. Hari ini kita, benda yang kita nampak pun kita takut, benda yang kita nampak pun kita takut juga. Yang kita nampak pun kita takut, yang tidak nampak pun kita tidak takut. Ya, karena kita kecil kita cakap, hantu. Siapa pernah tengok hantu? Pernah. Siapa pernah tengok? Pak Imam, kamu tengok hantu? Udah tahu lah hantu. Tengok, dia pun tidak tahu juga. Pernah tengok atau tidak? Tapi karena cakap maka takut telah datang pada kita. Kita tidak cakap Allah yang hebat, sehingga kita tidak takut Allah. Kita cakap hantu. Anak kita, hantu ada sana, hantu belakang pintu. Kita pun sebenarnya kalau anak kita tanya macam mana bentuk hantu, kita pun tidak ada gambaran. Tapi karena cakap itu telah berkesan pada hati kita, maka takut telah datang pada kita. Karena itu sahabat-sahabat Nabi dia cakap hari-hari, cakap kebesaran Allah sampai kebesaran makhluk telah tidak ada sama dia. Ka'ab radhiyallahu anhu, satu orang qari kalangan sahabat Nabi, nama Ka'ab, Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu. Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu satu kali dia safar jalan dakwah. Dia berhenti satu kampung, tumpang tidur. Dia tengok satu rumah buruk. Dia kata saya mau tumpang tidur sini. Orang kampung kata apa? Tuan jangan tidur sini. Ini kawasan jin. Di rumahnya ada jin. Dan Tuan punya rumah mati semua karena gangguan jin. Nah, orang semua tidak berani tinggal di sini. Dia kata tidak apa, aku pun dari tempat pergi. Aku minta izin kamu tumpang tidur saya di rumah itu. Orang kampung sudah nasihat. Ubay bin Ka'ab tidak mau dengar cakap. Dia tahu lah. Dia masuk rumah. Dia pun ambil wudhu, ikut sunnah Nabi mau tidur, dia bentang tempat mau tidur, biar dia mau tidur dia bacain kursi. Dia bacain kursi, satu suara telah datang dan ikut dia bacain kursi. Dia baca lagi, sedikit tidak takut. Dia pun tidak nampak juga, sahabat ini tidak nampak juga. Dia baca, kemudian satu benda terbakar, bau bakar. Bau kalau bakar kita tahu bakar. Ada benda terbakar, kibul terbakar pun kita boleh cium bau. Dia kata ada bau bakar di lantai dia pun tidur. Suruh bangun, dia nampak satu penjuru itu kawasan terbakar. Dia kata semalam jin sudah terbakar karena aku baca kursi. Aku dengar Nabi SAW ajarkan aku, siapa baca kursi, Allah SWT pelihara daripada jin. Hari ini kita tidak cakap, hantu pun tidak pernah tengok. Saya tidak menghemam, tapi dari kecil kita dengar, saya pun takut juga. Kita tidak pernah tengok pun. Sehingga bolehlah kita tengok, takut. Masa sehingga kita tengok, gambar kita tengok, suara kita dengar, kan? Hantu ini, suara pun tidak pernah dengar. Orang cerita, oh semalam kita pun, iya kan? Kita pun duduk sekaki, kita pun jadi takut juga. Bila kita suruh dia gambar macam mana, lebih kurang begini. Dia pun tidak dapat. Percakapan ini telah beri kesan di hati kita hingga kita jadi takut. Benar masalah Nabi SAW kita cakap yang hebat, yang besar, yang berkuasa hanya Allah. Seluruh makhluk tidak boleh buat apa-apa tanpa izin Allah. La ilaha illallah. Dan nizam alam ini, ulama kita berkata nizam alam ini semuanya dalam takdir Allah. Dan Allah saja yang boleh ubah nizam ini. Allah saja yang boleh ubah keadaan. Nabi Musa alaihissalam dia telah belalau, bukan kehendak Nabi Musa alaihissalam, kehendak Allah SWT. Nabi Ibrahim alaihissalam dibakar dalam api, bukan Nabi Ibrahim alaihissalam punya kehendak. Allah punya kehendak, api yang membinasakan, yang faham kita, api membinasakan, bakar, memusnahkan. Allah SWT jadi ubah dia keselamatan, kesejahteraan, salamun ala Ibrahim alaihissalam. Keselamatan datang kepada Ibrahim. Ini semua nizam Allah yang boleh ubah nizam. Zaman Nabi SAW air tidak ada. Nabi kata minta kumpul air. Dia kata Rasulullah kami semua haus. Air tinggal ini sih. Air tinggal satu teguk nih, satu teguk air. Kalau tuang sini satu teguk minum satu air. Nabi kata tidak apa, mari kumpulkan air.
Kemudian Nabi pula simpan dalam bekas, dan Nabi telah celup tangan dia, dan bercelup tangan dia, air dapat keluar. Kata Abu Hurairah radhiyallahu anhu, kami melihat di tangan Nabi itu keluar air. Maka Nabi telah panggil semua sahabat, kamu ambil minum sini, ambil minum sini, ambil minum. Sahabat telah ambil air daripada bekas yang keluar air daripada tangan celah-celah Nabi SAW. Air telah keluar daripada celah-celah Nabi. Semua orang minum. Nabi beritahu, kalau aku tidak malu dengan Tuhanku, niscaya aku akan makan dan minum daripada sumber gaib. Nabi suruh supaya kita minta kepada Allah SWT dengan perang-perang doa gitu. Nabi sendiri malu, dia kata kalau aku tidak malu, aku akan minum hari-hari daripada perkara ini. Ayo sama malu. Kita kalau ada lagi kita tunjuk lagi semua orang. Nah, tengok lagi. Nabi malu. Satu safar yang lain Nabi SAW jalan. Kemudian kehabisan air lagi. Bila habis air, Nabi keluar doa, maka sahabat telah minum air dari tempat dan bekas yang sama macam tadi punya kisah. Kemudian datang satu kelompok orang yang baru masuk Islam. Ya Rasulullah, kami baru masuk Islam, kami ada satu perigi. Perigi ini kalau musim sejuk, air cukup untuk kami orang Islam. Kampungnya, contoh kampung Marudulaw ini perigi ini cukup untuk kami. Tapi sekarang kami sudah masuk Islam, di sekitar ini semua bukan orang Islam. Jadi kami kalau mau pergi sana, dia orang tidak kasih kami air. Ya Rasulullah, kami mohon kepadamu supaya doakan lagi berkatan supaya kami punya air perigi dapat cukup. Nabi pun ambil batu 7 biji. Dia ambil batu 7 biji, dia pun angkat tangan doa, dia tiup batu. Dia kata ini batu nanti pergi sana punya kampung, balik saya lempar ini batu masuk dalam perigi. 7 biji batu. Nabi telah doa atas batu. Batu macam mana keluar air? Macam mana batu keluar air? Kalau tanah keluar air kita faham. Tapi Allah SWT tukar nizam alam ini mengikut kehendak Allah SWT. Kita punya kerja minta kepada Allah saja. 7 biji batu ni orang-orang tadi ni telah balik kepada kaumnya, lempar masuk dalam perigi. Air yang kurang itu telah naik dan dia punya level itu tidak turun lagi sampai kisah ini diceritakan. Air perigi itu dia dibawa dan naik segini-gini saja. Panas pun begini, kering pun begini, musim sejuk pun begini. Dia punya paras air itu kekal di situ. Bagaimana Allah SWT ini keadaannya. Semalam kita dengar kisah Abu Ala al-Hadrami. Abu Ala al-Hadrami, dia telah menyeberang lautan dengan kuda-kuda dia. Jemaah yang dia bawa, di dalam jemaah ada Abu Hurairah radhiyallahu. Abu Hurairah sendiri cerita bersama Abu Ala al-Hadrami, kami menyeberangi lautan Bahrain. Dia suruh kami, sebelum dia suruh kami semua orang naik kuda, dia baca doa, ya Halimu, ya Aziz, ya Alimu, ya Alimu, ya Azimu. Ada 4 doa, pendek-pendek saja dia doa. Kemudian dia kata semua jalan. Dia kata tapak kaki kuda kami pun tidak masalah. Jadi kita bercerita bagaimana bantuan gaib Allah SWT untuk orang beriman, supaya di hati kita datang, supaya kita tidak takut lagi selain dari Allah SWT. Semalam kita baca sebelum tidur, baca kisah Qatadah bin Nu'man radhiyallahu anhu. Qatadah dalam perang Badar, dia telah menjadi timing kepada Nabi SAW. Bila dia mau memanah, busar panah dia telah patah. Bila dia ambil panah, patah dia busar panah, tidak boleh memanah. Apa dia bikin? Dia telah menjadi timing kepada Nabi. Panah datang, dia taruh kepala. Panah datang, dia taruh kepala. Bila panah datang satu kali, dia taruh kepala, panah telah masuk salah satu daripada biji mata dia. Dia telah cabut keluar, biji mata dia telah jatuh di pipinya. Telah jatuh di pipi, dia telah lari kepada Nabi. Dia kata, Rasulullah, mata saya terkena panah. Nabi telah angkat mata itu dengan tapak tangan yang mulia Nabi. Nabi telah doa, ya Allah, selamatkan mata Qatadah, gantikan mata dengan mata yang lebih baik, lebih terang, lebih cantik. Kemudian Nabi cium, kemudian Nabi cucuk masuk balik, dan mata itu telah sembuh. Qatadah kata, mataku yang mana satu kena panah aku pun tidak tahu, tapi ada satu yang terlampau terang, jauh pun aku tidak tahu. Tentu bila kita cerita kehebatan Allah untuk orang beriman, maka iman kita akan bertambah, yakin kita akan bertambah. Hari ini kita berhenti cakap, dan banyak cerita perkara dunia masuk di hati kita. Nah, kita cakap kalau tidak ada duit macam itu, kita tidak kerja. Ini benda-benda yang kita cakap ini, benda ini sebenarnya di asbab saja, tapi kita cakap lebih. Macam kita cakap hantu tadi. Bila gelap kita cerita hantu pun gila ini orang. Dia pun takut sama aku, pun takut sama dia. Dia lagi takut sama aku. Dia hantu pun takut.
Dia aku takut sama dia sudah baca kursi, tapi dia cakap dia takut sama aku. Hantu pun tidak percaya, betul kan ini dia takut sama aku. Hantu pun heran juga. Sebab ini bila kita baca kursi, hantu dia sudah takut sudah. Tapi dia kata aku sudah takut juga nih. Bila dia takut, jin itu dengar setan ini, biar betul kau takut. Jadi sebenarnya tidak percaya juga sebenarnya. Ya betul dia takut, dia jawab dia takut. Sekarang dia sudah baca, aku kan boleh buat apa-apa soalnya. Boleh paham ya Pak? Sebenarnya setan pun lagi heran Pak. Mana boleh orang ini? Kita sudah takut sama dia cakap dia takut sama kita. Kalau tidak takut, kalau datang ke sana, pergilah dia, pergi. Kita punya anak, pergilah pergi, kau pergi belakang situ, kau siap. Tentu situ tuh. Tuan-tuan Allah SWT ini perkara inilah kita ucapkan. Semoga Allah SWT beri kita kemampuan faham perkara. Ulama kita kata 25 kali mau cakap Allah SWT kuasa setiap hari, barulah kebesaran Allah SWT masuk di hati kita. Khalid Al-Walid radhiyallahu anhu pergi Palestina. Yahudi itu kata kalau betul kau orang beriman dan Islam yang benar, kau minum dia racun. Khalid ambil racun dia minum. Dan dia tidak ada apa kesan. Itu dalam itu sahabat, dalam kisah sahabat bantuan dari Allah SWT, minum racun tidak mati. Kita jangan tren-tren. Kita minum toddy, saya minum toddy selama 3 hari tak boleh bangun. Belum lagi kita minum racun. Kita yang tren-tren. Tapi kalau perlu kita minta Allah boleh perlindungan. Cuma janganlah minum racun mau ikut sahabat, bukan begitu dia. Sahabat pada masa itu dia mau bukti lain. Dia kata aku minta bantuan Allah SWT, aku minta perlindungan Allah SWT. Kita mau cakap hari-hari Allah SWT beri rezeki, Allah SWT beri pelihara, dan tidak ada yang beri manfaat dan mudarat lain dari Allah SWT. Baru kita tidak takut lagi mau jumpa dukun. Kalau kita mau jumpa dukun lagi, Nabi khabar orang yang jumpa dukun nih sama dia yakin atau tidak 40 hari dia sholat tidak diterima. Itu kalau dia sholat, kalau dia tidak sholat lagi, macam tolak. Nanti Allah SWT kita mau cakap bersama Allah SWT hari-hari yang beri manfaat Allah, yang beri manfaat Allah, yang beri mudarat juga Allah. La ilaha illallah. Karena itulah kita mau keluar dakwah, belajar dakwakan perkara ini. Ulang-ulang cakap sampai datang di hati kita yakin Allah SWT. Karena mata kita, telinga kita jika tidak digunakan dengan cara yang sebenarnya, maka ketakutan akan senantiasa datang selain dari Allah SWT. Nah, kita punya ketua umum yang kita bersama. Itu dari Allah SWT ini percakapan kita mau azab. Jadi kami ada lagi 1 hari di sini insyaallah. Ya, kita punya program pagi ini mesyuarat, nanti lepas itu ada ta'lim, lepas itu ada sholat berjemaah macam biasa, lepas itu kita ada lagi ziarah harian. Di petang ini kita ada ziarah lagi. Siapa-siapa kita mau jumpa